Bangladecór hókumote mocora goijjé de Ruáingga refuji ókkolore Bormar mazé Mog bagire wafes nodibó buli hoine inkar goijjé de endilla kessú hóbor loi enar. Ar kessú UN e endilla bicí perecani zahir goijjé de Arkanor bútore zin zulum goijjé Ruáingga ókkolore, iínor mazé modot foóñsai no fare de, háiddo foóñsai no fare de endilla kessú hóbor loi enar. Ar kessú óilde héndilla Ruáinggar 250 foijjonto organization mili enar héndilla Mog bagire Ruáinggar babote aros goijjé de, modotor de héndilla hána lonar Arkanor bútoror babote kessú aros goijjé de héndilla kessú hóbor loi. Arkanor bútore zin Ruáingga ókkol modde udde bosi dong asé, iínorttú zai enar héndilla gór ókkolottu hána, háiddo ókkol héndilla suru saman loi zargói de héndilla kessú hóbor loi onora saházore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára dara bái Mog bála asón, alhamdulillah bála asón, bála asón. Aijja óilde 2024, 12 macór aijja óilde 24 tarík. Añára dara bái, ki hoitá sailé hás gorí na Bangladecór Daktor Yunusor torfóttun zibá Foreign Minister Muhammad Hasan asé, ibár torfóttun elan goijjé de héndilla Ruáingga refuji zin asé, iínore héndilla Mog bagi loi ene mili enar wafes Arkanor mazé nodibó buli hoine ibár torfóttun inkar goijjé de héndilla e dahá zar. Aró sáte sáte ibáye hoitó sádde Mog bagi hóde ibá honó, mane ki, honó statement or mazé leká nai, ítara hodún dahaitor party, dahaitor party ókkolore ki di no fare, manúic di no fare, zin háte de party ókkol asé, beggín dahaiti goré de, ítara honó organization honó hoinar Arkanor manúic buli hoine mani no loi, ítara honó Bormar military no. Ítarare Bormar military zodi saiyé dile to Ruáinggare diyum de, zodi endilla Mog bagi zodi Ruáinggare saran zodi hoó dile, Ruáinggare no diyum buli hoine aró inkar goijjé de endilla yó dahá zar. Aró hás gorí sáte sáte héndilla Arkanottún zin already ehón Mog bagi zulum háiye na, zin Bangladecór mazé farar gaida asé, yátoba muúntu aiyédde zomanar mazé aró faraibó de asé, iínore hítara Bangladecór ekule uiththó no dibó buli hoine saf gorí enar inkar gorí enar fura duniyare elan gorí dahái de endilla yó dahá zar. Sáte sáte ibár torfóttu hoitó sádde mane héndilla Ruáingga ókkol zodi noiya ar matta Bangladec zaibálla zodi saran zodi hoó dile aibá ai no faribó buli hoine ibár torfóttun Bangladecór mazé goilto no dibó buli hoine fura duniyare elan gorí enar dahái de endilla yó dahá zar. Añára dara bái, aró sáte sáte Arkanor bútore zin zulum gorédde asé, e zulum ín bordac gorí no fare de héndilla zulum zetómma gorí félaiye Arkanor mazé héndilla 17 wán ton asé, 17 wán ton already ítara 14 wán foijjonto ton Mog bagi ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye. Ar bad baki tinnán ton baki asé. Toi Arkanor bútore endilla zulum gorédde zin endilla 14 wán tonor bútore kobza goijjé de, eçer bútore zin Ruáingga ókkol asé, inore bicí zala fura gorédde, ar endilla háiddo loiddo no fadde, no nolla buli hoinar Arkanor bútore already ehón 7 lak foijjonto manúic ókkol gór sára bana félaiye, ar tara hána lona héndilla, mane ki taka honór mane thík nai de, hénna nolla buli hoinar UN or torfóttun héndilla mane ki aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte ítarar torfóttu hoó de Arkanor mazé goli enar susain gorí sai enar UN or modot zai faribólla buli hoinar. Ar zodi UN or modot no zar oinno dahát tóile héndilla modot ókkol golaibólla enar Arkanor mazé zin mane ki Ruáingga ókkol duk fadde asé ar háte de zodi partylla buli hoinar zin duk fadde háito loito no fadde asé, zin dabai ocúdor elaj gorí no fadde asé, zin gór sára boni goi, ítarare modot goríbolla buli hoinar, ítara UN or torfóttu fura duniyare aros gorí enar dahá de endilla yó dahá zar. Añára dara bái, aró sáte sáte héndilla Ruáinggar 250 foijjonto organization mili enar aró Ruáinggar guider ze aró Ruáinggar leader kuala de hítara 250 ítara team asé, 250 team mili enar Mog bagir hañsé tara héndilla statement tuli enar aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Mog bagir hañsé héçe héndilla nouwan corot hoiyé de héçe bútore añára Ruáingga zibá 250 team bainné ítarar torfóttu héndilla nouwan Mog bagire corot diyé de asé héçe bútore Mog bagi ókkole ehón zetómma ze foóila cúrur mazé Búsdongore ton, Búsdongore kobza goijjé, yá ba Rasidong, yá ba Mundu Nakakanga, iínore zetómma kobza gorí félaiye, furafuri Mog bagir átot zaibói de ennan hoi fare. Te añára Ruáingga leader ókkole foroborti zetómma ín town hoó de ennan zetómma kobza gorí félaiye de asé, goto háftar mazé, giyé háftar mazé héndilla ín townore kobza gorí zetómma félaiye, fúañti fúañti añára Ruáingga ókkole héndilla Mog bagir hañsé ítara héndilla 250 team mili enar beggúne héndilla tara statement ekkán zari goijjé. Te Mog bagir hañsé yá statement zari goijjé de héçe bútore Ruáingga ókkol ín zin ehón mara dóra hádde asé, zulum gorédde asé, ínoré bon goitté hoiyé. Aró sáte sáte ítara hoitó sádde zin telifon ogaira internet héndilla mane ki bebohár gorédde, already age bebohár goijjé héndilla zendilla bebohár gorí faitto hon héndilla gorí bebohár goríbolla héndilla kucíc goitté hoiyé. Ar zin háito loito no fadde asé héndilla hána loi duk fadde asé tarare Mogore zendilla hána der héndilla Ruáingga ókkolore yó fúañti héndilla hána diya foribó buli hoiyé. Ar Mogore zendilla gorí sáhara der, Arkanor bútore zin Mog ókkol asé, tarare zendilla sáhara der héndilla de Ruáingga ókkolore sáhara di fara foribó buli hoiyé. Ar Ruáingga ókkolore dóri dóri mara dóra gorér, mane ki mari féler de híinolla buli hoóne, híinoré bon goríbolla buli hoiyé, aró sáñte sáñte héndilla Rohingyar hók, añára Bangladecót añára Rohingya, Rohingyar hókkan táibolla buli hoóne, Rohingya buli hoóne nam táa foribó buli hoóne héndilla Rohingyar torfóttu elan goijjé dehá zar. Aró sáñte sáñte ítara hoitó sádde héndilla Rohingya ókkolóre héndilla zodi háiddo foóñsai no fare héndilla, zodi hoódde óile baáror decóttun héndilla háiddo gorá foóñsai fare de héndilla mouka rasta ókkol kúli dibolla aros goijjé dehá zar. Ar Mog bagir loi ene miliyanar añárar Rohingyar dhaidhar ókkol asé, beggúnor fúañti miliyanar miting ókkol goríbolla buli hoóne ítarar torfóttu aros goijjé dehá zar. Aró sáñte sáñte ítara hoódde héndilla zodi gorónor bútore zin manúic asé, beggún loi mocora gorí anar, zodi Mog bagi zodi kanun mainné dile héndilla kanun mai solibolla buli hoóne héndilla aros goijjé dehá zar. Aró sáñte sáñte ítara hoitó sádde Mog bagir baittá hotá Mog bagir loi ene miliyanar, Mog bagir mazé zodi Rohingyattu hátiyar dóra forok, goya ke ze hátiyar dóra forok, hátiyar dóra forok, Mog bagi zendilla héndilla mana foribó, héndilla sistem gorí anar, mane ki, tarár torfóttun, mane ki, Mog bagire aros goijjé, héçe bútore Rohingyare héndilla sistem gorí anar rakíbolla buli hoóne héndilla Rohingyar torfóttu aros goijjé héndilla dehá zar. Mala dóra báiyain, aros goijjé de sóiyi, kintu Mog bagir torfóttun ekzonor de aijjó héndilla Kaintukkar torfóttun de Tumi Lainor torfóttun, Moingga ne ne ki Moingga hoó de itiya Bangladecor gur dhaktor. Hítarar torfóttun aijjó honó ekkán héndilla statement, ói añára hí maniyum, tuáñralloi añára miting goríyum, héndilla hoói no ekkán ki no goré, aijjó statement tarár hañsé sabut no goré, aijjó honó ekkán fura duniyaire tuli ana no dá, ba mane ki Rohingyar torfóttu tuli de no fura duniyaire dahá de. Te aró sáñte sáñte héndilla Mog bagir loi ene miliyanar fúañti boithok boiyóre héndilla mitingor sáñte Rohingyar dhaidhar ókkol boiyóre héndilla miting ókkol goríbo buli hoóne tarár torfóttun héndilla Rohingyar torfóttu elan goijjé de héndilla dehá zar. Mala dóra báiyain, hás gorí ene Arkanor bútore iín zin ehón baáror decór mazé Rohingyar zendilla murubbi ókkol asé, yátoba bútoror decór zin murubbi ókkol asé, ítarar hotá óilde, murubbi ókkolor hotá hoitó sádde Rohingyar lidar ókkole baáror surote, foila suror mazé añára military gulam accílam, foroborti yá zetómma military Arkanore gosái dile Mog bagire zetómma giyói, te ehón añára Mog bagir gulam ói zon goi, baittá hotá Rohingyar murubbi ókkolor hotá héndilla mikká hoitó sár, kiyólla buli hoilé beggín Mog bagir uzu táa forer, zodi hoódde óile de Mog bagir loi ene gulami gorór fán óibo, en hoitó sár de. Te mala dóra báiyain, hás gorí ene Mondu townor mazé zendilla Nakakanga asé, enanor mazé héndilla sairó dhaháttu zin fara ókkol asé, héndilla 4 lombor, 4 lombor zenan na, 4 lombor ekkuwa zenan asé, enanor mazé héndilla Salimarar mazé kessú Rohingya ókkolor gór duar ene sóro samana, sóo sompotti doulot ókkol eri aigiyé de héndilla kessú Rohingya ókkole Mondur uttú héndilla thiañ hábai ene Mog bagire héndilla góror mazé ene sek goríbolla gil de kessú inte háiddo ani háibolla buli sádde héndilla zai sádde ere Mondu Nakakanga sairó dhaháttu zin fara ókkol asé, Mondu townore hás gorí ene sáf gorí ene ki gorí félaiye, Mog bagir torfóttu azor gorí félaiye. Zin Rohingyar goru sól, héndilla kura añs zin asé beggín loi giyói, bad baki héndilla gari ókkol asíl, gari loi giyói, héndilla soilor bosta ókkol muk bani bani ejjil, héndilla soilor bosta foijjonto loi giyói, gom gom as almari foijjonto héndilla Mondur doinor de uttore añçai félaiye. Aró sáñte sáñte héndilla fúañti Busidongot foijjonto añçai enar tiga lothor hádde tiga gari iín loi enar héndilla mane ki loi targói buli hoóne héndilla Rohingyar torfóttu elan goijjé héndilla dehá zar. Mala dóra báiyain, sáñte sáñte hás gorí enar Mondu Nakakangare kobza gorí baade tokoriban Rohingyar héndilla 3 million US dollar foijjonto héndilla luksán óiye de héndilla gorí enar Mog bagir torfóttu Rohingyar ki goijjé, zulum goijjé dehá zar. Héndilla Busidongot 4 lombor ekkuwa zenan asé, enan uin dórai de héndilla, uin dórai de enar goto e maicor mazé uin dórai de enar héndilla tokoriban héndilla 2 million thiañ foijjonto, US dollar 2 million foijjonto thiañ ki gorí félaiye, Rohingyar luksán gorí félaiye, Rohingyar besahara gorí félaiye. Zinte zinte Rohingyar marum, Rohingyar hókkor marum, Rohingyar raitor marum, Rohingyar hár ekkanor marum eri zaiya. Te mala dóra báiyain, aijja ar hóbor óilde dur, onora fare video ba beci beci gorí share goríba. Arkanor bútore zin ehón Rohingya maa boin ókkol asé, zulum fadde asé, tará zulumottu basi faribálla ekka dua goríba. Ar Rohingya lidar ókkole zin corot diye Mog bagiye, híin maik zodi corot zodi tará mainne zodi hoódde óile héndilla Mog bagir loi boi enar miting goríbolla beggún ekka dua goríba. Zodi añára zodi Arkanor mazé zodi ehón zodi Mog bagir hókumot aiyé zodi hoódde óile Rohingya lidar hoiyé hísabe añárattu Mog bagir hókumot mana foribó hísabe eri zaiya. Te mala dóra báiyain, fare video beci beci gorí share goríba. Ar zeba ende subscribe no goró, fare subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.